E basta mo, basta, mi sono sfasteriato, lei non ce la faccio più. Ma che sto dicendo? Pare che ti vedo particolarmente Ma nervoso. va, mo sto scendendo a coppa, Cioè, a sta- coppa, sta scendendo. a coppa comune per fare Ah. un documento, un Eh beh. terzo piano, scendito il secondo, no, avete sbagliato. Eh, E sì. poi sinceramente non ce la faccio più. Che sia burocrazia, Salvatore, questa Italia deve cambiare. A da cagnà, sì, ma... A da cagnà, a cagnà. Che, ma ci fate sotto? No, Che? la cagnà, devi Ah. cambiare, la cambiare, l'Italia È deve da cambiare cambiare. mentalità. È da cambiare, non c'è sta niente da È da fare. cambiare la scadenza, scadenza. Hanno cambiato, devono cambiare. Ancora Basta. con Berlusconi, Che con, ma- con Napolitano, con Ma no, ma Bersani. no, poi stiamo a dire un per. Eh. Berlusconi, Bersani, l'arbitro Bergonzi, addirittura pure il Papa Bergoglio. Bergoglio. E fanno questo Mamma mia. Mamma per, ca, non sa da per. Ma che monnezza! Che monnezza, che schifezza! No, no, Ma che, che- mondo, no, dico, che mondo è? Che mondo è Ma- questo che la le si- cose non cambiano? La situazione no, sta peggiorando. Sto fatto della moneta nuova, sta guardando. Io ti voglio sulla. Per me a scimare dall'Evere, che è Sì, sì, meglio. troppi piegre, Che- troppi piegre. Quali piegre? Hai ragione, ho capito, sottintendo. Quali? Sì, andava a mangiare all'Evere. Ma chi qua mangia? l'euro, usciamo dall'euro. Ah, l'euro a moneta? Ma scia Sì, dall'euro, sì, ma sì. che spacci? Oh, non ci sta capo. Che- Bello, che stai dicendo? Che, Che ci facciamo con Ah, l'euro? sì, Non ci facciamo ma- niente con Ma che l'euro. bastava! Dai, che- che bastava! Schifosi. Che bastava, che bastava! Ah, che bastava. E trovare una strada buona per da seguire. Italiani, fate così! Con chi? Oh, oh, ma Malello! Con chi stai parlando, mo? Dici, Ah, con ma io chi? parlo di chi ti dirige. Ah, che Di- di- che dirigibile. I dirigibili, Ah, ho sì. letto Zeppelin, che faci? Che di- I dirigenti, Che quelli dirigente? che dirigono una categoria. Poi vai, Ce la ma faccio, dai, non ce la siete faccio. vecchi, hai ragione Grillo. Non ce la Io, faccio. ma come Grillo, Grillo, poi ci sono solo, solo questo. Grillo, io sono più Grillo di te. Io sono quasi 60 anni, Eh. faccio i salti mortali. Ma ci azzecco mo. Io avevo ragione, deve cambiare, ci vuole il nuovo. Sai. Anzi, qua non ci vuole nuovo, qua ci vuole nuovissimo. Un ambusante, tutto quanto sotto terra in dei nicchie. Qua giace Ma la quella- buonanima e beh. Ci vuole il nuovo, l'ultramoderno, dobbiamo cambiare, basta, mani politici, basta, No, mani ma politici. secondo me ci vuole un personaggio unico, da essere una grande chiave. No, ma che proprio. Da essere una chiave. Ah, ma, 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 Ma ma, che stai dicendo? una schifezza, che deve essere questa? Ad essere una chiave Ah, ah. che deve aprire tutte le porte. Ma io sono convinto che a casa sta per venire no, un, la terra, sta la terra, sta Che? la Che? Che? Un leader, leader, Ah, un leader, un leader, un leader, sì, andava sì. in un leader mondiale. Ah. Guarda che si può tu sai, se tu la storia dei chip, qua stanno facendo i chip, vogliono mettere i chip a tutto quanto, vogliono fare i chip a tutto quanto. Eh sì, il fatto che loro, Che cosa? la gente che si puzza di fame, insomma, vanno a rubare, vanno a... Dammi No, l'anello, dammi no, l'anello! no, I chip, no, i chip, quelle cose in mano, Ah. i, i microchip. E stanno facendo già a Fuccello. Ma è, è uscito un microchip a Fuccello. Un chip a Fuccello, eh, che ne faceva tanti anni fa. Un microchip a Fuccello lo fanno pure i Ma contrabbando. io dico a questa gente, no? Che ci temo? Che ci dai Ci strada? te- Ma che sangue Che, chi che stai dicendo? Che stai dicendo? Che chi ti muove cosa a te? Ah. Noi non intacchiamo te. Oh, Ah. eh, da camera Noi vogliamo pensare solo a mangiare, io mi sto mangiando, Tu cazzo. oh, no, io mi sto Tu mangiando, alle trippa. sto mangiando un fegato. Ah, sì, sì, Basta, sì. non ce la faccio più. Non ce la Non ce la facciamo faccio più. Necessita. Eh, Necessita. C'è una grande schifezza. Necessita un cambiamento. Ah, sì, sì. Necessita. Ma eh. quando ci vuole ci vuole, quando Ma ci vuole ci che- vuole. ma che- Mannaggia! Eh, ci dire cosa Eh, di... oh, Non scunnacchiato. Sto parlando col politico, mannaggia, i problemi del popolo. Tu ti devi dar da fare, caro politico. No, anzi, tu politico ti aiami, stiamo là, dai. Non Bravo. vogliamo più la politica. No, dice- vogliamo, essere governati da solo, da soli, da sole. Bravo, da automatici dici. Sì. Noi, loro dicono, date voi o Quirinale. Yes! Eh, ti schifo. Yes! Urinava. Guarda dai. Sta zitto, c'è urinato. E tu dici yes. Ci andrei! Ah, ci andresti? Napoletano, ci yes! Ci andrei per E vi lui. farei vedere io come si aggiustano A le questo cose. punto, a questo punto, caro Bersani, caro Berlusconi, caro fate cari a Grillini, tutti quanti, e rompete voi oh, mus. Se dovete fare l'elezione del presidente, Berlusconi non va trovando chi lo PD, il Bersani non va trovando il PDL, i Grillini non va trovando il PD e il PDL, qua ci sta il futuro presidente della Repubblica. Che futuro! Che futuro! Senta, senta, puzza, credo. Che futuro è Ah. assicurato per tutti gli italiani? Al che? Alla presidenza della Repubblica. Io vedo che io vedo un coppo Quirinale a sto Sì, guaglione. ha saltata. No, io vedo un coppo Quirinale Ah. a sto guaglione. Presidente della Repubblica sa sa Vabbè, ma mica mi candidi, finché faccio canto. No, tu fai urinare. No, dico mica mi candidi, lei, lì Nel stiamo senso offesa, sfogando. se lui fa il Presidente della Repubblica, io faccio il Presidente del Consiglio. Guagliù, avete fatto la vita salvata, ma a noi. Avete capito? Cioè, noi la prima cosa, usciamo in dall'Evera e ce ne andiamo in mezzo a una piazza e sicuramente sarete governati con chiarezza, con serenità e con amore. Ori, ori, facci caso, facci caso, no, facci caso, capisci qua. Stanno là solo per si fanno i vestiti, la cravatta, bene, un po' la poltroncina, assettate bene, ma volete pensare al popolo? No, volete pensare al popolo. Sì. Basta camovina, basta e patane, basta e fasulli. Ma che stiamo facendo un menù do papa, ma stiamo facendo... Basta! Basta! E mo basta da fornire. Ah, ma già sfogato, e tu? Ah, già sf- Io che Cazzo. io che sfogo. Ah, che sfogo, mamma. Arrivederci. Eh.